Iya, Pak, jalan benar. Saya kira bodoh kan orangnya pengertiannya kurang, Pak RT. Iya kan? Saya kira kalau saya kan emang udah ketahuan masyarakat luas kenal saya. Belakang pintu paculnya. Iya, biarin Pak RT, saya sono duluan ya. Tidak sabar dan tekun, rayu lagi bagaimana jalan keluar. Enggak kena dirayu gua. Enggak. Ngerayu gue tapi enggak kena. Baru segitu ngomong itu mah tepat kupingnya tapi ya. Lo baru lo. Umpamanya kalau peraturan ini mah, lo camat sendiri berani gua ngomelin tuh peraturan salah. Ini Pak RT jadi duit 10.000 dibagi 3. Gua mana? Enggak tahu ini aturan dari Mali. Bagi 3. Yang pegang Pak Mali. Gue yang ngatur nanti. Asli. Duit 10.000 dari Pak Amir. Jadi maksud saya kena saya juga bawahan Pak RT. Dia saya kasih 1.000 nggak mau, dia mintanya 2.000. Cuman nanti Pak RT yang ngatur nggak nerima, Pak RT maunya bagi sama juga. Maksud saya bagi rata di kelurahan ada berapa orang supaya kita makan rame-rame. Mengenai soal uang biarpun namanya Iya. ada sedikit kita arang sedikit. Itu cocok. Iya, saya juga ngaturnya begitu Pak RT. Benar. Ini banyak, emang bukan lu doang yang kerja di sini. Heeh, betul betul. Ya gua kalau bukan dari situ dari mana RT emang ada gajinya? Benar. Udah sama Mali 10.000. Ini ngomong-ngomong Pak Amir udah kemarin belum? Belum Pak RT. Ini mau baru berangkat ke sono nganterin. Ini Pak RT baru rencana. Baru rencana mau ke sono ke rumah Babe mengantar ini KTP-nya udah jadi. Duit mah belum ada. Jangan dianterin. Apaan? Makan tuh, maaf tuh. Jangan dianterin KTP-nya. Gua belum tanda tanganin. Belum ini. Maksud saya begini, saya sebagai aparat apa salahnya berbuat baik kepada warga supaya warga itu juga nanti beri contoh sama saya Pak RT gitu. Camat udah tanda tangan, gua belum di KTP. Lu ngomong yang bener apa, Li? Nggak tanda tangan aja sekarang nanti saya bawa ke sono. Betul Pak RT. Kalau orang-orang kata lah ini cukup mama katanya tanda tangan camat. RT mengusul lah kan tanggung jawab gua buat. Ya makanya sekarang ya Lah RT beda. kalau nggak tanda tangan di KTP lah bagaimana sih? Benar benar. Pak RT itu tanggung jawab keras. Supaya Pak Amir yang kemarin ngambil siapapun nggak bisa. Gua mau pengen tahu gua jadi apa Pak Amir? Pengen dikata apa? Bener Pak RT, bener, bener, Dia warga. Ini Benar. kan keperluan juga buat dia. bener. Betul. Apa dia nggak menyapa ke kantor kelurahan? Betul Pak RT. Ya jawabannya begitu aja, dia nggak mau aja soal datang kemari Pak RT. Dipanggil apa belum tahu datang. Kerja bakti belum tahu datang, apa belum tahu datang. Sampai KTP dia nggak mau ambil menjadi apa? Belum tahu. Mulai saya ini ya. Iya nggak? Jawab. Lah ini Pak RT ngomelin siapa? Model orang-orang boleh RT-nya digituin. Nah, setuju. Ini dia ngomelin siapa ini? Pak Amir. Amir. Lah ngomelin Pak Amir kok gue yang dibawa-bawa? Belum tahu siapa gua kali ya? Lah ini Pak Amirnya nggak ada. Betul Pak RT. Enggak. Iya. Kita sebagaimana pegawai desa, aparat desa, jangan mau dipengaruhi dengan cara begitu aja. Iya nanti kalau Pak Amir udah ada duduk sini boleh maki-maki. Lah ini masa aja dia pakai talang. Gue tahu. Pak Amir gue tahu bahwa Pak Amir menjual tanah, menjual kebun. Iya memang. Iya enggak? Gue tahu. Iya. Iya enggak? Betul Pak RT. Kalau giliran keributan kita dipanggil, giliran apa kita dipanggil. Giliran jual Kalau tanah? giliran jual tanah kita nggak dipanggil, dianggap apa? Gue pengen tahu. Benar, Pak RT setuju itu begitu. Kita sebagaimana aparat desa, ya enggak? Jangan dianggap pelupaan. Kalau perlu doang dicari-cari. Gini nggak perlu? Gini nggak perlu kita dibuang. Benar Pak RT. Tidak apa-apa. Ini jadi talenan ini Malik. Ini kalau ada Pak Amir omelin jangan saya lagi. Gimana Pak RT? Duh, perut mules banget Pak RT. Ya, ilah, perut mules banget. Tompel Ya. sama bodong. Ah, Ya. Keluar ini hari ngontrol ke kampung. Ya. Enggak. Mali bantu-bantu gue sini dulu. Nah, Siap, ya siap. Pak. Dia sandiwaranya hebat Pak. Saya kira, maaf RT, ini bukan saya tolak dan bukan saya. Dong, Masa lu dong, duduk, dong. Saya kira kalau bodong sama Nur dikasih tugas di kampung, ke satu wibawa kurang. Pengertian nggak ada. Saya kira mendingan saya aja, Pak RT. Oh, dia kurang wibawa. Iya. Makanya gue mau coba-coba pengen tahu. Iya ya, Pak RT ya. Saya ngerinya nanti dia salah ngomong pada warga, apa yang dibicara tuh warga nggak ngerti. Ya kan termasuk Pak RT-nya kecewa, Pak RT. Itu maksud saya. Iya kalau gitu, Iya, Pak. Ngoret dulu. Hah? Ngoret. Bukan nah, iya dah kalau begitu saya yang pergi. Bersihin ono dulu bentaran. Nggak dapet duit udah ini. Oke. Iya, Pak, jalan pertama. Saya kira bodoh kan orangnya pengertiannya kurang, Pak RT. Iya kan? Saya kira kalau saya kan emang udah ketahuan masyarakat luas kenal saya. Belakang pintu paculnya. Iya, biarin Pak RT saya sono dulu ya. Tidak sabar dan tekun. Rayu lagi bagaimana jalan keluar. Enggak kena dirayu gua. Enggak tuh. Ngerayu gua sampai nggak kena. Baru segera mau itu mah tepat kupingnya tapi ya. Lo baru lo. Umpamanya kalau peraturan ini mah, lo camat sendiri berani gua ngomelin kalau peraturan salah. Kalau peraturan salah. Ini sekarang begini aja deh, bagaimana kita kalau kita laporan ke DPU? KTP ke DPU. DPU mah sampah dong. Elah, gini hari segala pengen jajan tahu. Orang lapor ke DPU udah kan tahu. Kalau lapor ke DPU itu soal sampah, lah KTP ke DPU. Apakah bisa ngomong jangan ngomong? Kali bisa diurus di sono. Ke PLN kalau mau. PLN. Lain lagi. Ini lagi sekarang bukan apa, lurah lagi penataran. Oh, penataran dia? Penataran? Ya kan saya kata penataran. Bapak jadi budak juga. Dia kata penataran ke pasar gimana sih diajak Orang ngomongnya? penataran Bandung ya, seminggu. Penataran. Penataran. Ya, sama juga kata penataran di Bandung. Penataran di Bandung katanya. Penataran. Pulangnya hari apa, Pak RT? Jumat. Seminggu. Berarti Jumat masuk seminggu bener. Hari Jumat pulangnya. Dengan mana begini? Iya kan Jumat. Pulangnya Jumat berarti seminggu mah. Iya, masuk lagi Senin. Nah, kalau kemarin Jumat. Berarti pulangnya Jumat. Nah, kalau umpamanya pulangnya Senin mah lebih. Kalau kita tinggal bertiga-tiga di KMK bisa. Orang kata iya Jumat, pulangnya Jumat juga. Aku jadi malas ngomong sama RT. Iya, kalau kepikir. Dah. Memang susah juga sih manusia ya. Ya, lah budak susah juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sudah, Ustaz. Siapa? Waduh, paham. Salah datang Pak ini kali mah. Apa, Mer? Kenapa nih? Dinginan. Gara-gara KTP ku jadi stres. Puskesmas kan belas tahun. Kenapa Pak Amir? Sakit. Iya, kata meriang. Kepala gue puyeng. Panas dingin. Sedang dong jadinya ya. Ya. Kenapa masa gue sakit lu bilang sedang? Panas ada dingin ada anget jadi Pak Amir lah. Ini Gimana udah Pak Amir? Udah dipikirin? Udah Pak RT. Kalau gue pikir-pikir gue mesti ngalahin orang budak li. Jadi bagaimana Pak Amir? Ya saya mau ambil KTP saya. KTP, cuman Bapak KTP nggak bisa sekarang karena belum mengisi formulir. Tuh. Isi formulir dulu, tanda tangan. Formulir apa lagi? Nah ini ya itu kakaknya ada di sini. Udah diberesin. Beres. Jadi nggak tanda tangan. Saya bikinin. Jadi bikinin. Nggak pernah berobat Pak Amir sakit. Duit banyak. Eh. Kayaknya bagus juga tuh, kasih bodong aja Pak Amir kayaknya. Ya. Mau dong. Mau cuma, udah gak banyak nampik, bodong. Ya gue mau urusan kain balik. Nggak mau? Nggak mau banget gue kalau dikasih. Oh, mati dah. Oke. Tenang, tenang Bang. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mati mendadak banyak dia. Udah. Bilang-bilang dong. Lah stempel sampai buah jeger kayak meriam jatuh. Nah, besok. Oh, besok diambilnya. Besok Pak Amir. Besok Pak Amir ambil. Besok pagi jam 8 asal bunyi bek jeger pasti stempel jatuh. Amir. Tadi naruhnya di mana? Pulpen. Naruhnya di mana? Di kantong apa di kelurahan? Satu pulpennya mah. Ya kalau pabrik kagak di kantong, maksudnya naruhnya apa di kantong, apa di rumah kali ketinggalan. Tahun-tahun lu kagak pungut. Lah mungutnya di mana kalau kagak? Lu ngomong kagak tahu aku lo agak gede. Tuh, Assalamualaikum, Mang. Ya. Gambar lu, Le. Kalau udah tawa aja sih. Gua kira gambar. Mamang saya. Mamang yang mana saya Pak RT? Ini apa lu nih? Mamang. Jadi saudaranya bapak saya. Mirip lu nih. Ya makanya Mamang, saudara bapak. Darah masih. Masih saudara lu juga kali. Ya makanya Mamang. Dia masih saudara lu. Mamang. Lah orang kata Mamang lah kagak denger Pak. Mamang ini saudaranya bapak saya, adenya bapak saya Pak Bodong. Udah berapa hari dari sini? Hampir 3 hari Pak RT. Hah? 3 hari Pak RT. Udah 3 hari. Tinggal sini udah berapa hari? 3 hari. Niatnya masih mau seminggu kalau saya betah gitu. Jadi udah berapa hari? 3 hari.